Bayapsong जों pura week hayakeba sapta samung khaimani yaglo जों Sunday no nasing layo tamani hinke Sunday ni dino जों school college tai office rok off hayakeba shuti mano Fianorok wan chugidanai je week go Sunday o simino tangai shuti hayakeba off rujak tai o off no sabo tai bufuru khlai klangkha agini jorao hinke je saimanya kurok faidi saiman layana agio India o British rock sason khai tongpro afro India ni bororok mil hayakeba factory o samung khailai jao Joraro borokno salsa phano shuti rujagya tai borok salbrumno samung ma tanglayo ayang British rokhe Sunday brum no borok charso thanglai prayer khailayo tai borok Sunday ni salo mungsa samung tangya apuru mil minister ungkha Sri Narayan Meghaji Lakhonde bo o samung tangnai rong nugui belai no khairok jakha tai bo British bokrok bai kok sanani chaitokha Lakhonde British bokrok rok no sawo naidi borok bo selejakna borok bo lengjakna tai borok bo bongni family rok bai time rok spend khainani mujungjakna borok no Sunday ni salo salsa phano shuti ready hinai Lakhonde sawo Afro British Sarkar bini kongno gosinani naya tai suti runani muchungjakya yang Narayan Meghaji wo bini sanmungno ngthagya bo sanino tongo sanmangno 7 year hayakeba 7 boshor ungkha tai ayang English robo tekto nangjakha aboni yagulo 10 June 1890 wo British Sarkar Sunday ni salno jotoni bagino shuti hayakeba off ni sal hinai gosiul naharka afuruni simi tabuksuk jora oru longno mani jagai tongo tai jora kesebo tongoi tongnai rok borok Sunday ni sal rogo hinke janija family bai enjoy khailayo uf khayo je saimanya rok tabugle saiman bai khana tai jenai tongnai rong jotonono hambai